Hola, soy Mario Sandoval y quiero enviar todo mi apoyo a la Hermandad Gastro por el trabajo riguroso y serio que estáis haciendo desde el primer momento que empezamos con el COVID-19 y con esta situación. Y espero que este trabajo y este apoyo de todo el sector sea factible para conseguir buenas medidas para los restaurantes y bares de España. Así que un saludo muy grande desde Madrid y un fuerte abrazo.